a tus manos. ¿Y sabes qué? Esta canción decía por unos instantes, cuando pensábamos en lo que Él había hecho. Quizás, joven, niño, iglesia, que estás aquí, quizás no eras la mejor persona cuando estabas en el mundo. Quizás no eras lo más lindo cuando estabas en el mundo. Quizás por placer o por necesidad te drogabas, peleabas. Quizás tus padres no eran los mejores padres. Quizás nosotros decíamos, ¿por qué hacen esto? ¿O por qué hacen aquello? ¿Por qué se divorciaron mis padres? ¿Por qué tuvo que morirse mi padre o mi madre? Pero ¿sabes qué? Cuando venimos a los pies de Jesús, cuando venimos al altar del Señor, joven que estás aquí, es cuando comenzamos a entender que lo que éramos ayer ya no lo somos ahora. Comenzamos a entender que aunque madre y padre te dejaren con todo, el Señor te recogerá. Que quizás ayer estuviste envuelto en algún robo, en alguna discusión. Quizás hasta habías pensado por tu mente cometer algún crimen con alguien, por alguna deuda sin saldar o porque le hizo algo a alguien de los tuyos. Nosotros no somos la generación que se levanta contra su hermano. Nosotros no somos la generación que como tiene una deuda tiene que cobrarla. Nosotros somos la generación de los Josué y de los Caleb. Nosotros somos la generación de aquellos hombres que se levantaron para pelear por su pueblo porque había una victoria. Tú eres ese joven que estás aquí porque tienes carga en tu corazón. Porque aunque por tu fachada puedas ser un hombre muy fuerte o una mujer muy fuerte, hay dolor en tu corazón. Hay tristeza y amargura en tu corazón. Hay desprecio, hay celo, hay contienda en tu corazón. Pero el Dios de milagros, el Dios que rompe cadenas, el Dios que tiene libertad, hoy está dispuesto a dártela, Señor. Yo quiero ahora que levantes tus manos. No importa cuán fuerte tú te creas, levanta tus manos. No importa cuál era tu situación, levanta tus manos y dile al Señor: hoy me rindo a ti. Hoy decido creerte a ti, Señor. Aleluya. Hoy el Señor Jesús, Él viene a tu encuentro. Si necesitabas un abrazo de un padre, hoy el Señor te abraza. Si necesitabas el abrazo de alguien, hoy el Señor lo hace. Él te abraza, Él te ama, Él quiere hacer la obra sobrenatural contigo. El Señor te eligió de tu casa. Quizás tú te crees la última Coca-Cola del desierto. No, el Señor quiso hacer la obra contigo. Lo que el diablo dice que tú eres. Tú eres lo que Dios dice que tú eres. Tú eres un hijo amado. Tú eres un hijo deseado. Tú eres lo que Dios quiere que tú seas. Aleluya. Quizás tu padre te ha dicho, tu madre: tú no tenías que haber nacido. Yo no quería que tú nacieras. Yo quería abortarte. Pero ¿sabes qué? En los planes del Señor no hay lo que los padres quieren decir. En los planes del Señor está lo que Él dice de ti. Que en tu corazón puede haber piedras, pero hoy Él las saca. Que en tu camino puede haber errores, pero hoy Él los borra. Porque hay poder en su nombre.
tu hijo no está entre esos jóvenes. Pero nuestro pastor siempre dice algo. Cuando tú declaras sobre ellos, eso también te alcanza. Así que hoy bendecimos esta juventud apostólica, Señor Jesús.